saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩ saa 1 wa wĩoo na ndatĩka 31, na ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 24, mweinĩ wa thanthatũ, mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku weethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko wĩthĩwa wĩ nake Sharon Ndinda. Nĩnaũthokya ũneenany'e naitũ nambanĩ ya 23915. Mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Eka twambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. President Ruto kwathana kũũngama na mũvĩa wa volisi ũthũkũminĩ woo. Raila kwendekethya amũika metĩkĩlw'e kũatĩanĩa maskofu maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvindĩthya amũika. Martha Koome kũĩkĩĩthya Akenya ona maũndũ mekala ta mĩao nĩkũatĩĩwa. Na ngavana Wavinya kwasya silikalĩ yake nĩkwaĩlya malelũ onthe kauntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩũkũlya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩlye yĩmwe nginya vaa ya mũthya wa vilingi, na ĩndĩ tũyambĩlĩlya, President William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũũngama na mũvĩa wa volisi ũthũkũminĩ woo. Aielesya kana wĩa mũnene wa mũvĩa ũũ nĩ kũsũvĩa Akenya, nthĩ ya Kenya, vamwe na malĩ ya Akenya. Nĩwaelesya kana vai mbũlĩli ona imwe syĩsa kwĩtĩkĩlya kũtũmĩa vinya ona ũmwe kũkita maovisaa ma volisi kana kũmavũthĩĩsya wĩanĩ woo, ayasya kĩĩ nĩ kũtelemya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ndeto ii aneenie yĩla eyũmbanĩte na athaũki ma FKF Premier League vomanĩ nene ya State House. Ben Mark Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Vatiele masaa mavũthũ maandamano ma kũlilikana amũika ma Gen Z ala mooaiwe kwĩ mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũthelu matwaĩĩw'e, Mũsumbĩ William Ruto nĩweeyumĩlya na kũweta wandanĩ kana silikalĩ yake nĩkũũngama na maovisaa ma volisi ũthũkũminĩ woo na kũĩkĩĩthya mũuo, kũsũvĩa mathayũ na malĩ ya mwene nthĩ. We must look after our policemen and women as they look after our families and our properties and securing our nation. Mũsumbĩ Ruto eweta kana vai mũndũ eĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa vinya kana kũvinyĩĩa maovisaa ma volisi, aiweta kana kũu nĩ kwonzya ũseseei wa nthĩ ya Kenya. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you are doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. And we must work with them. And therefore, to every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation and as you secure our country and keep our families safe and our properties safe. Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana vai mũndũ wĩ ĩũlũ wa mĩao. Aimenda Akenya manenge ndaĩa maovisaa ma volisi na kũmatetheesya kũĩkĩĩthya kana ũseseei nĩwaĩla. Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. Because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure. Mũsumbĩ Ruto aneena ndeto ithi kavindanĩ kala ekomanĩte na asindi ma mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma ligi nene sya Kenya, FKF, na vala minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen waweta kana silikalĩ nĩyumĩtye kũkwata mbau maovisa ma volisi ũthũkũminĩ woo. The most unfortunate scenario happened last year at around this time on 25th of June. And in that situation, Parliament was invaded. I have spoken to ambassadors from other countries when they come visit, and I've said this. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament, Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit. If a citizen of America in any state, however far from the Washington DC is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade Parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told, "You can just go home for free." Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation. The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos. Ndeto sya Mũsumbĩ Ruto na sya Kipchumba Murkomen syakwatwa mbau nĩ Inspector Mũnene wa Volisi Douglas Kanja, aimenda maovisa ma volisi kwĩanĩsya wĩa woo wa kũtuumany'a mũuo. And I want to assure them that we stand with them, we support them, we want them to execute their mandate to ensure that our country remains safe from north to south, from east to the west. The Kenya country must remain the same. It is only the only country that we have here. That is our motherland. And I want our officers, and I want to assure them to continue in that trajectory and ensure that our country remains safe and secure. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Twĩlekany'a na ndeto isu, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga yu eweta kana ve na vata wa silikalĩ kũmaeka amũika kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ala mavanĩĩe kũmalilikana ala maaisye mathayũ moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu. Odinga aineenea kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ e na ũthasyo wa kũandamana kwĩanana na katiba, vala ĩngĩ wamakũlya maovisaa ma volisi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasesea ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Raila nĩwathingĩlĩĩlaa kana ve na vata wa silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩla yaaisye endwa moo kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya mwakanĩ mũvĩtu. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa amũika kũtwaĩsya maandamano mũthenyanĩ wa ũnĩ kũmalilikana ala matiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu nĩkwĩthĩwa nĩ haki yoo kĩkatiba. Yaani, kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Odinga nĩwamũkũlya amũika kũtwaĩsya maandamano aa kwa mũuo na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ na ithokoo kana wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwa hivyo, kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unapatia serikali notisi ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, na tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapo, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Kwa hivyo tunawaambia Wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa. Na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwakũlya mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo kavindanĩ ka maandamano mavĩtu mavikĩĩe kũĩvwa na kũkwata aki vala wamenda silikalĩ kũatĩĩa kĩĩ na kũanĩĩsya livoti ya NADCO na ĩla nzama ya ũneenany'a yetĩkĩlanie. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Tuhakikishe ya kuwa tusimuone mjinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchukua maamuzi magumu kushikana na William Ruto kwa ajili ya kuunda broad-based government. Tumpigie makofi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa haya mambo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ maũvoonĩ makonete mĩatĩanĩo, nzama nene ya maaskovu ma Katoleki, KCCB, nĩyakũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa amũika ma Gen Z na ĩyĩeka kũmavindĩthya yĩiweta kĩĩo kya amũika nĩ wasya wa mamilioni ma ene nthĩ na ala maendeeye kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, maaskovu aa nĩmakany'a silikalĩ kana kũvũthĩĩsya monyungunyĩsyo aa kana kũsũngĩa wasya wa amũika kwĩsĩla nzĩa sya kũmaũmĩsya kwĩkĩa nthĩ mũutĩanĩ mũthũku wa ũvungũlu wa mũuo. Benjamin Mwaka na maũvoo. Masaa mavũthũ matialĩte mbee wa mũthenya wa kũlilikana vinya wa amũika ma Gen Z kumana na mũutĩ wa maandamano ma mwaka mũvĩtu, matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ, ĩla nĩ kwĩ ũnĩ. Thank you very much. We would like to Kanisa wa Katoleki nĩweeyumĩlya kũkũlya silikalĩ ĩnenge mwanya kĩmũsingi sya ene nthĩ ta kũtwaĩĩsya maandamano kũendeea iteũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. The frustration the young people are venting is an expression of a deep and serious concern shared by most Kenyans, that the current governance culture continues to sideline the majority, that there is massive misuse of public resources, and that the response to questioning or honest civic expression is now being met with brutal hostility. The young people deserve listening and support, not suppression. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. Maaskovu aa nĩmakany'a silikalĩ yĩikatate ũvũthĩĩsya kana kũkitana na wasya wa amũika ma Gen Z meweta mũtuo wa kũvuluka maandamano ma mũuo wĩanene na kũtũnga nthĩ ĩĩ yĩimanĩ ĩthũku ya ũvungũlu wa mũuo. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Many Kenyan citizens are voicing these same concerns. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. They should not have lost their lives. Yet, we cannot bring them back. It is fair to give them a fitting memorial. KCCB nĩyaumanĩa kũendeea kwĩkĩmĩa kwa syĩko sya ene nthĩ kwa mokonĩ ma ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi, syĩko sya kũawa na ene nthĩ kũnyamaaw'a mokonĩ ma volisi ĩngĩ nĩmasyumanĩa. We are deeply concerned about the growing devaluation of human life in our country. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. These incidents have left families in mourning and communities in a state of fear. The government's primary responsibility is to protect its citizens, not to threaten, silence, or punish them. All reported cases of abductions, enforced disappearances, and extrajudicial actions should be investigated by credible and independent bodies. Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can? Ĩngĩ kĩkalonĩ kĩĩ, maasikavu ano nĩmakũlya maovisaa ma volisi mathũkũme kwa kũatĩĩa mĩao, vala meenda mũtuo wa mĩkola na mbũlĩli kũlikĩlĩla maandamano ũũngamw'e vyũ. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoonĩ angĩ, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwasya ta vena vata wa mĩtũkĩ wa kũmina ĩseso ya kũseũvya nzama ya IEBC na ĩla yĩthĩĩtwe yĩkusĩthĩtw'e kwa ĩvinda yĩasa. Aineena yĩla ĩthokewe nĩ ũla eũngamĩte mwanyanĩ wa ambassador wa nthĩ ya US vaa Kenya, Mark Dillard, Wetangula nĩwasya ĩseso yĩĩ ta yĩseleew'e na myaka ĩlĩ kũvikĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte kumana na makoani ala me kotinĩ na matumĩte kũĩthw'a kwa kĩthitũ kwa ala molotetwe na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtwaĩĩw'a. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onena kavindanĩ kala etembeletwe nĩ ambassador wa America vaa Kenya, Mark Dillard, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nũũkĩlĩsye wasya wake kumana na kũselewa kwa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩthĩa ĩteũthũkũma. Wetangula waweta ĩvinda ta ĩsongete mũno. First of all, we are running dangerously late in starting preparation for elections in 2027. We are late for review and delimitation of boundaries. Yes. For both constituencies and civic elections wards. We are running late in enlisting voters because we have a huge young population who have come of age and who have not registered as voters. They must enter the voters' roll. Our courts have said that we should not interfere with the voters' register at least a year to elections. Spika ũũ nũkũweta ta ve amũika aingĩ maĩle kwĩyandĩkĩthya ũkũna kura ũsakũaninĩ twendete, vala ĩseso ĩtambaĩkĩtwe nĩ kũselesw'a kwa kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ maovisa aa ma IEBC. Dead voters, enroll new eligible voters. And I thought we were coming to an end of getting IEBC in place, but litigants are still rushing to court, availing our young people student visas to go and study, come back to join in the development of our country. You know, and many of our leaders have schooled in American universities. Yes. And have come back to make a significant contribution to the development of our country. Kwĩ matukũ 29 mweinĩ mũthelu, koti wa ĩũlũ, High Court, nĩwanenganie mwolooto wa kũũngamya kũmaĩthya kĩthitũ commissioners aa ma IEBC, ĩtina wa ĩkoani ya ũleana na commissioners aa kũthakwa kotinĩ, vala mũsumbĩ wolootete Erastus Edung tawe mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC. I should make, I used to come regular. Career diplomat or non-career, like Ambassador Whitman. But Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twenda kwosa ũthũmũo mũnini, na no ũseo tũkamba kwosa mawoni ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ kwĩtwa Joseph Kaleche, ũsu aĩtye, "Tuko ndani kabisa." Ĩndĩ ve David Wambua akasya, "Kesho tuko Kitengela na Mlolongo." Francis akasya, "Ruto ndena imani na amũika hata kidogo, yu e support police officers maendee na kũaa andũ. Kĩla kĩvo nĩ amũika mose kura, twĩnũkye Kasongo, vai kĩndũ kĩngĩ eka kura." Paul Wambua nake akasya, "Nĩna woo mũno kwona mũsumbĩ ĩ support volisi kũaa amũika." Ngalĩkonĩ ya Facebook na ve mũndũ ũkwĩtwa MJ Loved aĩtye, "Siku hizo Raila analazimika kuchagua maneno akiongea. Joining Ruto makes him to swallow some of his words." Tũisyokethya, twĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915, ndũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩyĩkĩte mĩvango ya kũseũvya na kwaĩlya malelũ onthe kaũntĩnĩ ĩsu vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana Wavinya Ndeti kavindanĩ kala wambĩĩsya ndambũka ya maendeeo sub-kaũntĩnĩ ya Mavoko na ĩkwĩkwatĩw'a kũendeea kaũntĩnĩ nima ya Masaku, o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlati kĩvathũkany'o. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu vala Wavinya wathanaa kũthũkũma ene nthĩ vate kũlikĩlĩĩlya ũteti, aiweta kana o na isio ila ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau, silikalĩ ya kaũntĩ ndĩmavathũla. Brian Mwendo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Avikĩte kũthũima ũndũ lelũ wa kuma Jaribu kwenda kĩĩmanĩ kya mboya kya Divine Mercy kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi ũendee na ũseũvw'a. Mwandu Wavinya aelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩyiĩte ũtee kĩnandũ kya ũseũvya wa malelũ kaũntĩnĩ ĩĩ, na atũmĩi ma lelũ aingĩ no ala methĩawa maendete mboya maikethĩawa na maũmũ ndambũkanĩ syoo. Njũkĩte kũ inspect lelũ, none vala ũvikĩte, na none mathĩna ala mevo. Na nĩnoona ve issue ya drainage. Yes. Na yu budget ĩno ya 20, ve mbesa tũkwatie sya KRB. Mbesa isu nĩtũkũkwakisha nĩtwekĩa drainage kũla kũkwendekana drainage na culvert. Yes. Nĩtakwatĩanĩa? Yes. Na malelũ aya angĩ maũlika kũu mĩsyĩnĩ nĩtũkĩte o matema. Nasema leo nilikuwa nimekuja kuinspect hii barabara, na sio hii peke yake. Tuko na more than 50 barabaras saa hii zinakatwa na kuweka murram katika county government ya Machakos. Ile shida iko kwa hii barabara imeanza kuisha. Kwanza naweka murram, niweke drainage vizuri, niweke culvert, Mungu akinijalia tena nikuje niweke lami. Kũngĩ, na kũla Wavinya wakũsĩĩa kũvingũwa kwa kĩsese kĩ mwanya kya kwĩtana mbanga sya mĩtũkĩ syĩvo sya mwaki na mbanga sya lelũ, mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, Ngavana Wavinya aweta kana kĩsese kĩĩ kĩĩtha kĩ ũnĩko mũnene, kwĩtha ve mathayũ maingĩ maĩaa lelũnĩ ũũ mũno mavindanĩ ma mbanga. Senta yitũ vava Kyũmbi, andũ maitũ makwata accident vaa Mombasa Road, tyo mwona andũ maitũ ma emergency masembaa makaokoa andũ. Tĩiseũvya ĩno, tĩineseũvĩasya ithyĩ ene ma Masakũ, tĩnaseũvĩasya o na Akenya ala mesĩlaa lelũnĩ ũyũ. Ũkethĩa Akenya ala angĩ makwata accident, naitũ nĩteka ata? Nĩtwamatethya. Nasema hii Emergency and Rescue Center ndio tumejenga hapa Machakos, isaidie watu wa Machakos, lakini sio watu wa Machakos peke yake. Sisi tumefikiria juu ya Wakenya, kwa sababu zile accident mingi zinafanyika hapa Mombasa Road, watu wengi wanaletwa Machakos Hospital ama wengine wanaletwa hapa. Kwa hivyo Wakenya, mimi ningependa kuwaambia, mkipita Machakos, of course Mwenyezi Mungu awazuie na maajali. Lakini if anything happens, we are ready to save lives of our people, the people of Kenya, and also the people of Machakos County. Wavinya aitũmĩa ĩvuso yu kũĩkĩĩthya ene nthĩ kuma kona syonthe sya kaũntĩ ĩĩ kana we nũkũendeea ũmathũkũma vate kĩvathũlo, o na isio ila atongoi vamwe na ateti methĩĩtwe mateũmũkwata mbau. Mũsyai no ũeaa mwana. Ti ũw'o? Na waea mwana, ũimũtũnganga nzĩanĩ, ũimũtũnganga. Na yu ĩ, aemekawa ata? Ndeteawa mbaĩ? Ĩ? Eteawa kyaũ? Nye ndieta mbaĩ. Nye ndie mo mũthũkũma vava. Na MCA wenyu nĩ mwana kwakwa. Na no mwĩw'a vava mũimbĩa ninyie mwĩsũvaa. Nĩtindaa ndimũtũnganga, ndimũtũnganga. Hivyo, whether mtu ako na mimi ama hayuko na mimi, kazi lazima ifanye nini? Ifanyike. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Twĩkĩlanĩlya ũla waĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, Mwango Ivuti, akwatanĩte na ovisa mũnene kana chief officer wa mũvĩa wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, Gladys Kivoto, nĩmakũlya silikalĩ nene vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩlĩĩle kwa mĩtũkĩ na kwĩtaana amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Nzoanĩ, na ũla ũwetwa tovathũlĩtwe kwa ĩvinda yĩasa na ilasi imwe ikaombokanga na kwĩthĩwa syĩ mũisyo mũnene kwĩ amanyĩw'a. Matambũkĩte sukulunĩ ũũ nĩmoonanisye kũema kũanĩwa kwoo kumana na visa wa sukulu ũũ, na ũla wĩ na myako nthũku, mayĩelesya kana ilasi imwe kũvikĩĩa ũmũnthĩ syakĩtwe na ndaka na syĩ mũisyonĩ wa kũomboka. Onesmus Kyalo na maũvoo. Silikalĩ nene na andũ ma ngoo ya ũlau nĩmeendeka kumya ũtethyo kwĩ sukulu wa sekondalĩ wa Nzoanĩ ũla wĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũtw'ĩkĩwe nĩ myako syĩvo ilasinĩ ila yu syĩkĩte mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ mũnene ĩtina wa kwonany'a ndalili ya kwenda kũvalũka vala maũkũta matembũkĩte. Ũkũlyo nĩ kuma kũla kwĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Mwango Ivuti vamwe na avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Gladys Kivoto, ĩla mavika nthĩnĩ wa sukulu ũsu kwĩyonea myako nthĩnĩ wa sukulu ũsu. Sema there are problems here. Kaja kuona, as a member of public, I'm not representing the serikali hapa. As a member of public, there's a media outcry that this all is not well in this school. Tutafute siku moja tuje tuone kama if we can do something here. Ile iliniguza sana ni mahali wasichana wanaenda kujisaidia. Nikaona classes zimecrack. Naambiwa hii inaweza anguka. Na nikifikiria hiyo class ikianguka, vile ghorofa zikianguka, kuna mtu anabaki hapo. Nikasema, "Wacha mimi nipeleke macho nikajionee." Aa nĩmendaa atongoi ma Kitui kya Ĩtheo matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Kakinya maikũtongosya kũnenge sukulu ũũ ilasi nzaũ. And I'm also calling for help from well wishers. Well wishers wakuje waone, watusaidie kujenga hii shule yetu. Because I'm sure together we can do it. And we are not going to give up. So I call upon the well wishers. Wakuje watusaidie, people of goodwill. Atongoi aa meiweta kana amanyĩw'a yu me mũisyonĩ mũnene na matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa kwĩtaana amanyĩw'a aya. Hata siku moja tuje tuone kama if we can do something here. And I'm echoing the call by this gracious lady. You find a way, na before that one, kama kuna kitu kidogo tunaweza kufanya in our small capacities. Nthĩnĩ wa sukulu ũũ ve na ũvalũku mũnene wa myako kuma ilasi vala imwe syakĩtwe na ndaka na ingĩ na mavati. Kĩĩ kĩũkĩlya mokũlyo nĩkĩ sukulu ũlekelelw'e kĩthemba kĩu kavindanĩ kala mũyumbe wĩthĩĩtwe aivathĩwa mbesa sya kwaka myako ya sukulu. Si tutaenda kufanya ile yetu, ni kuomba tusaidiwe ndio tuweze kuwasaidia ndio mwendelee vizuri. Hata nyinyi muishi kama watu wengine, si ndio? Si mnataka classroom hata hii haina mchanga. Nimeona ingine inaingia mchanga na magonjwa inakuja na hiyo dust. Unapata homa, huwezi ukasoma vizuri, macho ndio hiyo imekuwa mgonjwa. Lakini Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. It is not part of my work to inspect schools. No, it's not my part of my work. Lakini mimi ni mwananchi wa Kitui South. I'm a member of public. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya atumĩa kuma Matungulu kana Council of Elders matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo David Mutunga na mũtavany'a Bishop John Nzomo nĩmathana kũkwatĩanĩa na kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kona syonthe sya kĩlio mbunge kĩĩ. Maineena na aandĩki ma maũvoo, atumĩa nĩmaweta kana maũvuku ala mongelekete isionĩ sya ndũanĩ wĩvo ũtũmĩi wa ndawa na nzovi mbatane nũndũ ũtonya kũendeea kwonzya kĩsio kĩĩ, na no nginya mathĩna aa matangĩlwe na kũkũnwa mũngũ kwondũ wa kwaĩlya ũnĩ wa amũika. Na nĩ kana kwĩanĩsya kĩeleelo kyoo, nĩmakũlya maovisaa ma ũseseei na ma silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkwatana na kũlũlũmĩlĩĩlya maũndũ ma vata kwĩvo kwosea matambya ala meũthi ũtee na mĩao. Boni Mũtisya na maũvoo. Atumĩa aya maelesya kana vata wa mũnene nĩ kwenda ũlũmĩlya maũndũ ma mũuo na ngwatanĩo na ũmwe isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyamanya maũndũ onthe ala maendee isionĩ syoo, na ĩngĩ kũveta maũthũku ala matonya ĩthĩwa maikũmbĩla isio sya ndũanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Tuliungana, tuwe pamoja, na kila kijiji, kila village inawakilishwa. Kila village ambaye inatoka katika sub county ya Matungulu. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya, tunaelewa na kila sehemu, na tunaelewa na mahitaji yetu, tunaelewa na shida zetu, ili kusije kukatokee mambo ambaye yanaweza kuharibu sub county yetu. Na yote inajulikana, mpaka tuko na certificate ambayo tuliandikisha kwa Attorney General, inajulikana kama vile umesikia, na wazee hao wanaelewa na kila jambo. Kwa hivyo tukiwa hapa, tumewakilishwa kila mahali na mahitaji yetu yote inasonga mbele tukiwa pamoja. 207, wakati kulikuwa na post election, kuna mtu alikuja Kenya, alikuwa anaitwa Kofi Annan. Na wakati Kofi Annan alipopatanisha the late President Mwai Kibaki na Right Honorable Raila Odinga, maneno yenye Kofi Annan alipeana advice, alisema kama kungekuwa na Council of Elders kutokea kwa village, hakungekuwa vita, haingekuwa vile ilikuwa siku hiyo. Na kutokea siku hiyo, Council of Elders ikazaliwa na ikakuwa registered, na wazee wakapelekwa Bomas of Kenya, wakatrainiwa na akina Bethel Kiplangat na akina Justus Owuor, ili wakaweze kujua ni nini kazi yao katika kijiji. Lakini sasa tukaona yetu ya Matungulu haijaendelea vizuri, so tukasema tukuje pamoja ili tukaweze kushikana, tulete mawazo yetu pamoja. Hata tumeelezea mheshimiwa wetu Honorable Stephen Mwana Mule, akaelewa sisi tuko na ni mpango gani tuko naye ya sub-county ya Matungulu. Kĩla manengete ũito nĩ kũvetanga kana kũkũna mũungu ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa mũika, kĩndũ kĩla maweta nĩkĩtonya ananga nzyawa syũkĩte nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, na kwĩthĩwa isio mbingĩ sya ndũanĩ syendee na kũmbĩlwa na kũsyokewa mũno nĩ thĩna wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ndio tunajiunganisha, ndio tuanze kupeana mwelekeo, kwa sababu village elder anajua mahali chang'aa inauzwa, sub chief anajua mahali bangi inauzwa, polisi anajua mahali bangi inauzwa. Kwa nini wasishike hao watu wapeleke mbele? Na wao ndio wanatakiwa kuchunga sheria. So tunataka sisi kama wazee wa kijiji, kama Council of Elders, sasa tuungane na tupeane mwelekeo. Tuseme bangi haitauzwa Matungulu sub county, chang'aa haitauzwa Matungulu sub county, na hakuna dawa ya kulevya itauzwa Matungulu sub county. Mtu akitaka kulewa akalewe mahali pengine. Aingĩ maathana na kũweta kana nĩmaendee na ũthũkũma me vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ, mevo maovisa ma ũseseei na atongoi onthe anyuve isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana ala meũtũla mĩao kana methĩwa na mavĩtyo kĩvathũkany'o nĩmosewa matambya ala maĩlĩte. Kama vile tunaitwa, kama jina vile inasema, Council of Elders, ni watu ambaye wako na ukakamavu, wameelewa, na ni ambaye ni watu wazee, wanaelewa na kila jambo, na wamepitia mambo mengi. Kwa hivyo kila jambo ambalo ni ngumu hata serikali kujua, lazima ijue kupitia katika hao wazee ambaye wanaelewa na kijiji vizuri. Kama kuna mtu ambaye haendi na vile kijiji kinataka, serikali inajua. Na sisi si watu wa kuhusiana na mambo ya siasa. Sisi watu kazi yetu ni kurekebisha na kufanya kazi pamoja na serikali. Na tukishikana sisi wote tukuwe na mwelekeo moja, tutakuwa na nguvu hata ya kuambia polisi. Na kama polisi haitusaidii, basi atolewe. Tuletewe mwenye anatusaidia na atasaidia kijiji. Ndio tukuwe na vijana kesho, tukuwe na viongozi kesho. But what are we doing today? Unakaa unaona gari ya polisi ndio inaenda kuchukua pesa jioni, mahali bangi inauzwa. But kwa sababu tumesema sasa tuko sisi kwa hiyo kijiji, enough is enough. Tumekataa sasa. Tunataka kijiji yetu ipate mwelekeo. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Felista Mumbua nĩ mwĩĩtu wa mũika kuma kũũya Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, na ũla kwĩsĩla ikundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ, yu kĩnengo kyake kya kũsemba kĩkwĩthĩwa kĩyaĩlw'a. Mumbua, na ũla nĩ mũsembi wa masemba makuvĩ kana short races, yu nũkwatie ĩvuso ya kũvundĩw'a mbeange kana training nthĩnĩ wa kambi ya Paul Mutui, na vala kelĩtu kaa kekwĩkwatĩw'a kũthaũkĩa nthĩ ya Kenya mĩthenyanĩ yũkĩte. Caleb Kyalo na maũvoo. Kwa kavinda kangĩ, Ũkamba wa Mboo nĩwĩkwatĩw'a kũea mũika ũla wĩ na ĩvuso ĩnene ya ũsindana nthĩnĩ wa kĩwango kya national na nthĩ sya nza, na ũu nĩ ĩtina wa ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kũmumĩlya mwana wa mũika ũmwe wa mwĩĩtu na ũla wĩ na kĩnengo kyai kya kũsemba masemba makuvĩ ta ma mita 100 na mita 400. Felista Mumbua kuma Ũkamba wa Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua nũvikie kambinĩ ya mathaũ ya Masakũ ĩla yĩthaa ungu wa Paul Mutui, e na mea ma kwĩanĩa kĩnengo kyake na kũatĩĩa nyaĩ sya Mũtile Yavi. My vision is to do my best. I would also like to be a champion, a Kenya champion, like the likes of kina Faith Chebet, Faith Kipyegon and the others. Challenges zinatukumba huku kwa camp ni kama discouragement from our friends. Tufanye kulingana na maoni yetu, tusiwasikilize wale wenzetu. Kĩnengo kyake kyambĩĩisye tene e sukulunĩ wa mũsingi, na yu nĩwathana kwĩyova kavyũ kũlĩ kũsindana nthĩnĩ wa kĩwango kya national, akĩtũnga mũvea kwa ĩkundi yĩla ĩmũkwatanisye na kambi ya Paul Mutui. Michezo yenye nachezanga ni short distances, 100 meters, 400 meters. Kutoka nikiwa primary school, I participated in the games. Even if I didn't do well, much well, nilijaribu mahali niliweza, na ile kidogo, support kidogo ilikuanga ya walimu. Nashukuru Festus Kasoka kwa kusikia kilio changu nikiwa nyumbani. Nyumbani sikuweza kupata support mzuri, lakini venye kilio changu kilifikia Festus, akaamua kunichukua na kunisaidia, kunileta huku camp, ndo niweze kutrain na wenzangu huku. Jane Mwikali nĩ kochi wa mathaũ kambinĩ ya Masakũ ungu wa Paul Mutui. Kwa hivyo tunahimiza tu kama watu wakijitokeza na kusupport the upcoming, wataweza kufanya vizuri. Kule nyumbani, hatuwezi sema tunaweza fanyia mazoezi nyumbani, kwa sababu nyumbani huwezi fanya mazoezi peke yako. Unahitaji mahali kuna wale wengine na wanafanya kile unatakiwa kufanya. Saa zingine wazazi husahau ya kwamba kupeleka mtoto kambi ni kama vile unaweza peleka mtoto course nyingine fulani, kwa sababu wakati tuna train, tunamfunza huyo mtoto mambo mingi kuhusu riadha na tunamwepusha mambo mingi ya ulimwengu. Kwa hivyo naweza himiza wazazi kule nyumbani, kama umeona tu mtoto wako ako na kipawa, jaribu mtafutie mahali ambapo anaweza ingiza talanta yake. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ na mũvea mwanya kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 2 syatilĩka ndatĩka 15. Na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na maũvoo mbeange nĩsyelelĩka mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengeleela vilingi kwa nzĩa ya meko.